Hurian itu hatta, naing masuk mahita, tu parmingguan sadarion. Tapasada marohata, martangyang mahita di bagas rohata be, martangyang mahita. Amin. Hurian itu hatta, tahalason ma parsorota di bagasan sadarion, ima pesta ari hana naik nitu hatta Yesus Kristus tu banua gijang. Nungasun be ulaonna, ima patupahon haluaon dihita jolma manusia, jalama naik ibana tu banua gijang, laho paradehon inganan dihita akan nong porsea di guarna nabadiai. Atong tapuji matuhatta marende mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumompa langit dohot tanoon. Amen. Nunga didok Jahova mandok tuhaku, hundul maho di siamukon, pai mahubahen akamusum si dege-degean di patmu, marongoman bangsom ro sian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon. Songon nambur sian apuan ni andos torang, rodo tuho poranganmu, aka naumposo. Nunga pola marwari Jahova, jaladang tagamon sol-solana rohana. Sayhodo malim rodi saleling-lelengna, mangihuton horong ni si Melkisedek. Saya patimbul madirim ale debata, tu atas ni langit hamuliaunmu, tu sandok tanoon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumimbuli, naung manaik
tu Banua Gijang jala hudul siamu ni debata. Saya suruh maton di parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon matuhami parhaladon na burju tu hatam, pargogoi mana sida, asa toktong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni si bolisi. Asa tung rarat harajaunmu di hasyanganon, pai masude musum peak ditoru ni patmu. Sai pamonang mahami saluhutna, manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo namangolu dohot namanggunggomi, rap dohot amai, dohot tondi parbadia. Amin. Patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang sadarion. Ima sian Markus sada ayat 15. Ninnado nunga dapot tikina nunga songgop harajao ni debata. Paubahamu ma rohamuna jala haporsyai hamuma barita na ulii. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Mangalo dosa
Otima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolo manopoti dosa nami, aka nahuhula ami, marhite sian pangalosion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tutudo hami honahuhum, alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruma tondi parbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinarbaga bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo hata ni Jehova. Unang ho mabiar ay audo siluluhokko. Nunga pola hujau goarmu au napunaho. Hasangapon ni ma di debata narigijang. Amin.
Hatani debata epistel di pesta parningotan Ari ana naik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang sadarion, tarsurat di pasalmen 68, mamuka sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 sia, tajahama mar sorin-sorin. Ale debata, uju diuluhon ho bangsom, uju mangalak kaho di bagasan halongonani, Humutal doa on, manetehi ut akalangit maradopo debata. Nang dolo Sinai adui maradopo debata, debatani Israel. Udan lomoni rohado di pangusehan ho ale debata, jala di pargogei ho do parjambaranmu naheali. Jadi maringan madisi akan apinal ngelum, di parmudu hodo nada ngoli, ale debata, marhite-hite dengan ibasam. Martikting ma Tuhani, jadi torop situtuma aka boru-boru siboan barita nauli. Hapogan maaka rajani aka perduaan parangan mapurus, jadi buru singani jabu marbagion tabat-taban. Molo mangulon hamu dihalang-holang ni aka parduaan, marsinondang dohamu songon habong ni darapati, na dilapis dohot perak, jala marsere na gorsing do hole nasida. Uju di paserak pargogo naso hatudosan aka raja bisi, mamotar ma di atas dolok sama. Dolok ni debatado dolok basan, gok aka pusu do dolok basani. Buasa say mangiburu hamu, ale aka dolok tibo, dopa dolok sion, na pinili debata bay inganana, sainganan Jehovah doi saleleng-leleng na. Maribu-ribu do huretani debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Nunga manay ho tugijang, ditaban hodo na honataban, nunga marudi sileon ho di tonga-tonga ni manusia, nang akan nabalik, asa maringan isi debata Jehovah. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala naumpeopsa. Amin.
tindakon mahaporsyautai, songon na hinatindakon ni dongata sahaporsyaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumumpa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tidibuhoni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanutoru dung ditanom, mangulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dul siamun debata Jehova, amanai pargogo na soha tudosani, bisima ibana pai malak sogotu tanoon, manghumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan alak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Sunggul-sunggul dihita di parmingguanon, naparjolo, pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Sadarion Kamis, tanggal 22, ima pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Topik, gabe sitindangi krindok portibion. Paduahon, pesta parningotan di hasa saor ni tondi parbadia manang Pentakosta. Di Minggu tanggal 6 Juni 2022, ima pesta parjolo parningotan di hasa saor ni tondi parbadia manang Pentakosta na parjolo. Di hari Senin tanggal 6 Juni 2022, ima pesta paduahon parningotan hasa saor ni tondi parbadia manang Pentakosta paduahon. Masuk pukul 10 WIB, laos dihobasido sakramen pandidion nabadia. Patuluhon sakramen pandidion nabadia. Di hari Senin tanggal 6 Juni 2022, dipatupado sakramen pandidion nabadia tu poso-poso manang dakdanak. Ima di pesta paduahon parningotan di hasa saor ni tondi parbadia Pentakoste paduahon. Alani mandohoti parguron ma natoras ni dakdanak nanaeng tardidi. Di hari Jumat tanggal 3 Juni 2022 pukul 15 WIB manang tolu botari di Garejaon. Laos di Jaloma surat pengantar sian sintua sektor tabe. Songonima sunggul-sunggul dihita, marendema amani huriata.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate roha dohot nasa pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horos madihita manginang buah sehat dohita sudi mauliate ma di Tuhata adong gonong makilala di bagasan nasa mingguon bahwa Tuhan selalu menjawab permohonan kita melebihi dari apa yang kita pikirkan. Songon na niodolhon jamita minggu nasalpu anggia ma lam takas tahilala bahwa setiap kita berdoa Tuhan selalu menjawab kita bukan melalui hal-hal yang biasa tetapi melalui hal yang luar biasa. Akamanginang sadariod dang namar minggu hita namar pesta do ima pesta parningotan hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu Banua Gijang. Memaknai pestata sadarion naing makatai madebata tu hita marhiti buku ulau ni apostel biduna parjolo aya onom rodi 10 sada takasma tatangih nua gijangi ido sahatna marhiti sunggul-sunggul doho harotas acarata nakaning dunga takas didok bahwa tema topik ni pesta hana naik ni Tuhata Yesus sadarion madok gabe sitidangi Kristus tu sadok portibion menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Hata gabi di sisa sitonga membuat kita doi lau mamereng atong sebelum so gabi sitidangi Kristus hita sitidangi ni semah. Adong gorahita salelengo dak tasadari ngagabe sitidangi diri tasadiri hita angguau alaniau dukkonau sudi salelengon mungkin diantara kita tanpa kita sadari sudah menjadikan diri kita sesuatu yang utama tu diri tasadiri nang tuna humaliang hita. Adong nasongon yang manginang bisa saja ada yang begitu tanpa sadar alani sesuatu hal natarajumi anggo awalna tadok do mauliate tu debata karena kita bisa berprestasi dalam hidup kita ini. Alaidak tasadari mangula masih bolisi ujung ngagabe sai diri taima tahatidakon hita di bagasan ngolutta alayang go pesta sadarion ditugiho kita mulak muse ikon gabe sitidang ini Kristus do hita tu sadok portibion alanima akamanginang adong dua padohan nama cayarga marhite-hite pestata sadarion lau memahami seperti apa kenapa kita harus menjadi saksi Kristus. Padohan na perjulo rangahiatong tabigion ima vocatio Dei namarlapatan pajowon nasian debata. Napadua kon hiadorata bigitong padohanon missio Dei
namarlapatan persuruan nasian debata. Alanido odolan ni parningotan hananay ni Jesus Kristus sadarion, ima taringot tu pajuwon dohot parsuruan, panggilan dan pengutusan. Jadi molo di patu pahuria ganuk taon parningotan hananay ni Jesus songonon, dangna marningot parsirangani kita. Kita bukan mengenang perpisahan yang pernah terjadi 2000 tahun yang lalu. Alai pesta tahun manungguli kita do. Taringot tu Vocatio Dei dan Missio Dei. Alanidang marlaku dison edde nama dok bukan perpisahan yang kutakisi, tetapi pertemuan yang kusesali. Dang marlaku di sona manginang. Hamu akadongan nahinaholongat di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, molo tadok nakaning di pesta sadarion kita kembali disegarkan tentang panggilan yang kita terima dari Tuhan. Pajuon narosia debata dohot parsuruon di ulaon nasian debata disima takas boto otta bahwa kita menjadi layak dipanggil dan diutus bukan melihat dari sisi apakah kita sudah mampu, apakah kita sudah bisa. Dak soal boy tolap ulo ondao. Alai soal bohado kita nunga makilala bahwa kita ini adalah orang yang terpanggil dan orang yang diutus. Songonima di mulana gabi sahakma tunwaingon di guari mahita Kristen namarlapatan si ihutton Yesus. Jadi di suku Mose tu dia do Yesus ihuttonotta. Tutu ngata botoi anggo haduan tu surgo. Alain waing ahado alusta moloridok tu dia ho mangihutto Yesus. Dohonot tama ihuttonokku ibana hobbar tu pajuwonna. Jala saudura mau doho ibana mangulahon ulaonna naung pinapatarna di tonga-tonga ni Portibion. Jadi molo didokon punguan ni halak Kristen, punguan ni si ihutto Yesus Kristus, hobbar tuaka proses Nabi Nolus marhite-hite sejarah panjang dari 2000 tahun yang lalu hingga saat ini. Gabi marsada mahita, markoinonia mahita, marparsauram mahita, gabi muncul hata huria. Di jauh, di paborhat, di papungu, jala punguani, punguan narap saudura dohot Kristus. Gabi muncul hata gereja, hata huria. Asa songol sada huria hita, songol punguan namar guar huria hita, di hata gorik di dogma hitaon, eklesia. Marlapatan dipanggil keluar. Ex kaleo nina di bahasa aslina. Asata kasdo sia dia hita lautu dia. Kita dipanggil dari masa lalu kita, masa yang penuh kegelapan. Kita dipanggil keluar
di jauh hita haruar sian hahulumon ni portibion mamongoti tu hatiuron di bagasan Kristus Yesus nang adorang di portibion do hita. Jadi sotong tadok akamangin nang pajuoni holan martudu-tudu tu pajuon na perpudi mai songon na seta hati dakon ganup mar maka tidakon hapor siaw kita disima ibana pemamulak sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati alanino kuria gereja eklesia dia selalu hadir, dia selalu menyatakan bahwa melalui koinonia, melalui persekutuan orang-orang yang dipanggil dan diutus nang lam takasma hatiuron ni demata di tonga-tonga ni portibion Vocatio Dei natajalo mungkin dengan pengalaman kita yang berbeda-beda, mungkin dengan proses yang berbeda-beda. Ikut takas doi sada ihot nasotar sirang dohot misio Dei. Dang boy hola dohonot tamauliate matuhan nunga di jauh hobi au siaka holo matuhati uron. Dak cukup hola di diri tamadok mauliate naung lam takas taboto bahwa dalam setiap pergumulan kita sebagai manusia yang lemah, Tuhan selalu hadir di dalam kuasa, di dalam mujizatnya. Gabi taboto bahwa di sudi persoalan, di sudi hamaolon nata adopi, Tuhan ada di sana membawa pertolongan sibuan hatiuron di hita saluhutna. Halak nauk tarjo dang boy gabi itorso ibana di pajuwoni alai koborha do ibana bermisio Dei mangulahon persuruon nasia debata di tonga-tonga ni portibion. Molo tapai hutihu do di buku tanabadiai proses pemanggilan itu pajuwoni perjolo sahali di pukama sian sahalak na margoar Abram na kemudian berganti nama menjadi Abraham. Asa di jauh debatasi Abram na jolo takasdui asa gabe saluran ni pasu-pasu saluran berkat. Bui metajaha di Kejadian 12 sada Musa 12. Pamilitoni dak cukup holat di si Abram. Marhiti Abram di pabidang mamuse pamilitoni pajuwoni marhiti-hiti sada bangso sada hum na margoar bangso Israel didok mahami bangso na pinili ni debata kehal Yahweh ninna pajuwoni dak cukup holat di sada bangso ima di halak Israel. Di bagasa Yesus Kristus di pahebang ma pajuwoni gabedoho mahitan waing tarjo tuani maro debata marhiti-hiti Yesus Kristus anggodaong hola di Abraham doho di pinoparna doi ima halak Israeli alai di bagasa Yesus Kristus jala padohan itu hatta Yesus Kristus bui marado honota aya ueluoma mungkin aya ueluoma hatana perpudi sahali ruar siatu hatta Yesus Kristus ketika dia masih hadir sebagai manusia. Marhiti-hiti buku ulaonon on nama padohan na parpudi sia Yesus Kristus. Jala padohan odo nagabe bona ni parbaritaoni. Jala padohan odo na meruntuhkan segala tembok-tembok yang membatasi
tentang siapakah yang dipanggil dan diutus oleh Tuhan. Rak majo hita majah ayat walu yang manginang. Ayat walu turpuk jamirat tai rak majolo hita majaha di aka aplikasi handphone adong doi rak mahita majaha tajahama alai jala omunado hagugo onni toddi parbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangi kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon ima hatana perpudi sahali naruar sia Tuhata Yesus Kristus ketika dia hadir sebagai manusia di tengah-tengah dunia ini. Alailaus paddohanido udok nakaning makarhari tembok-tembok pemisah songonan idok ni hala Israeli na julu hamido bangso na terpilit. Ay didok panidangioni, ay didok keparsuruoni, memang dibuka doi sia Jerusalem, sia Judea, Samaria, alai didok ma sahat rodi ujung ni tanoon, sahat ma tu bona pasugita, tu tapanuli, tu bangso Batak na jului, jalara ausoi. Dan apa lebui ta pasti hok kita manang na manguludu kita halak Batak di hamajuon na songonon. Out soro bari tanah ulisian Eropa na jolo. Dibuan akan na pinilit na jinou na pinaborhat na sinuruni Tuhata Yesus Kristus hobbar tuturpuk sadarion. Dan apa lebui ta pastihon. Apakah orang Batak akan hidup seperti sekarang ini? Bahkan gabiaung deba madokon anggo halak Batakon omma halak Yahudi ninna. Upikir molo didokoni dalam beberapa hal do na dibadikon kita halak Batak dohot halak Yahudi. Jala somal nai mertudu-tudu tuaka hal-hal na positif do. Tentang bagaimana kita bisa keluar dari kegelapan siaka holomon meret tidak tu hati uron jalanung atong terbarita di Sadok Portibion perbue ni haireton ni halak Batahi buedo hono nunga disudia ka suhi-suhi ni Portibion mian halak Batak dan di mana orang Batak ada. Di sana dia membawa makna mabuan aka hauliodo aka manginang termasuk mahita nadong di Serangon nadong di Pulau Jawaon alanido aka manginang molosahat kita tu kondisi noaing molosahat kita tu keadaan noaing ikut tahap persiai do dang alani hadiriotai dang alani hamaloon dohot hagugu otai alai nung gabe dohot dohita majalo vokasio de panggilan Tuhan jalai kodohot dohita terus mabaritahon pajuni ima misio de hamo kamanginang molo didoko kita gabe sitidang ini Kristus adong ma huida hami marhite turpuhon naum moti ngatulu hal nagabe tona parningotan hana naik ni Tuhata Yesus Kristus di tahun 2022 on apalagi natongondo pe kita menyesuaikan nuaing tuaka hal-hal na berubah totu alani pandemi naulam sumisi adong do di baran waik sia kita aka pengusaha na mulai na majo musai menata ulang adong doran waing na sedang berpikir-pikir bagaimana hidup ini akan dilanjutkan
Adong dorade besia kita nuaeng. Nah memang ikom majalo kenyataan bahwa kita berada dan hidup di situasi yang berbeda akibat dari pandemi COVID-19 2 tahun yang kita sudah hampir lalui saat ini. Ingok ma, akamanginang, gabe siti dangini Kristus dohita. Songo dia dohita gabe siti dangini Kristus di partikiata nuaingon. Na parjolo amanginang asa toktong pos rohatta. Asa toktong mergugo hita. Asa toktong marpakirimo kita. Pabua nang pemanaik Tuhata Yesus tu banua gijang. Dang ditadikon Yesusi hita. Holan sasada hita di partikian nuaingon. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Sekalipun secara fisik. Dak takasbe dan nyata be ibana di tengah-tengah nuaingon. Di nama naik ibana tu banua gijang ido naridok nganak kaning. Mangalehon pakirimon na tugudo di kita. Pabua ternyata dakolat na di portibion narikot di kita. Alai molo manaik pebana tuban wagijang tonggo alani holongi rohanai tuhita. Ketika Yesus harus meninggalkan murid-muridnya, dia harus naik ke sorga. Bukan berarti dia meninggalkan kita, tetapi justru dia tetap mengingatkan kita di papos rohatta. Aina sohola di portibiodo nari kota pedi kita. Aida kolan dang marujung di portibiok kape ngolutta. Alanido memastikan bahwa kita orang-orang yang dipanggil dan yang diutus oleh Tuhan, kita menjadi manusia-manusia yang akan memasuki kehidupan baru kelak. Ima hanguluan nasora sudah. Hidup bekudok nakaning dak parsirangan odolan temani parsaurata sadarion. Alai memastikan bahwa kenaikan Yesus itu ke sorga mengingatkan kita bahwa songon edetai nakaning manomunomu turpu jami taon dang portibio sabulota dang di portibio jabarta alai surgoido sabuloni todita basa rikoti amang dihita aladak saya sudah kita ada orang mangulu di portibion mengalami hal yang sama. Dak sesudah kita di portibion manoktong di bagasan lasni roha. Bahkan unang-unang adongo siya kitaon mamuka seorang ibana sahatu nama tua, sahatu nama rujung ngoluna. Dia tidak pernah menerima kenikmatan sebagaimana dirasakan oleh saudaranya yang lain. Adong dorasya kita mamuk kamar ningot tuk sehado di parsaulihok kamoraon. Tuk sehado di parsaulihon hahisaron. Mulai dia lahir. Lahir di tengah-tengah keluarga yang miskin. Lahir di tengah-tengah keluarga yang tidak sempurna kesehatannya. Tidak pernah merasakan keberhasilan dalam tanda petik dalam setiap perjuangannya. Bukankah kenaikan Yesus Kristus menjadi harapan baru? Bukankah kenaikan Yesus Kristus menjadi obat yang harus menumbuhkan semangat hidup kita? Pabua memang dang di portibion sabulota.
Dang nama dok sorikot di Portibion, tonggi, sonang, sudap, ngoluta. Dang mana yang madok ko ni. Alay paling tidak hana naik ni Kristus tu Banua Gijang gabi boto otama. Manang nabu hape di hilalahita. Manang nabu hape topan ngoluta di Portibion. Alay di bagasa Yesus Kristus. Kita punya masa depan yang penuh kebahagiaan. Mungkin di dunia ini kita tidak merasakan itu. Tetapi di surga kita akan bersuka cita bersama-sama malaikat-malaikat Tuhan. Napaduahon molodung taingot, molodung tapeop, jala molotadokon. Inilah aku, utuslah aku. Disod doa Tuhan, suruh mau. Jangan pernah takut melakukan panggilan itu dan pengutusan itu. Unang ganggu roham, unang mabiar kita, maka tidakon pabuan na di jauh jalan api naborhat ni Tuhata Yesus Kristus dohita di tonga-tonga ni Portibion. Ido nakan yang nongrap tajaha na di ayat ualui. Todi ni debata. Ido mangalihong gugu hatauon di hita. Asagabi siti dangi ni Kristus hita di tonga-tonga ni Portibion. Asadak soal hudok nakaning. Dak soal nga sa dia tibo parsikolan na binolusmo. Dak soal nunga sa dia gudang asetmu. Dak soal nunga sa dia tibo jabatanmu. Dalam hal menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini. Adalah sejauh mana kita mau mengandalkan kuasa Roh Kudus yang dijanjikan oleh Yesus Kristus. Moloridok visi ni HKBP gabe pasu-pasu tu Portibion menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Dang buban ini kita. Alay pasu-pasu nasiad debatadoi. Dak sudah halak disonggopi to di Porbadia. Ay holan na majalo, ay holan na tumangihon, ay holan na gabe saksi-saksi di hananaik ni Yesus Kristus tu Banua Gijangido na di bagabagahon. To di Porbadia. Saksi secara nyata ma diturpuhi aka narap doh Yesus halak Galilea. Alagi bisaksi do hita nuaing marhiti-hiti hapor siaon nabui tapeop di bukuta nabadiai. Alanido aka amanginang maka tidakon harajaon ni debata, maka tidakon Yesus Kristus si palua dang buibi dia bati agia aha agia ise dalam rangka mewujud nyatakan bahwa sebagai warga HKBP kita harus menjadi berkat gabe pasu-pasu di Sadok Portibion posro hatta tangarung nabui mangabati edang ulau tai ulau ni todi dui nabi nagabagahonna pasahatonna tuhita. Mangulahon gabe saksi ni Kristus. Mangulahon parsuruan ni Kristus. Dia tidak dibatasi oleh jabatan-jabatan gereja tertentu. Tidak dibatasi marhiti-hiti aka tohonan-tohonan tertentu. Aitu subedo todi di baga-bagahon. Alani dang buido hono muna. Dak kami amak padita hamudo.
Da kami maksud tua hamuro. Saluhu do hita na porsea. Saluhu do hita nong majakon. Na dijou de bata hita. Ikong gabi si tidang ini Kristus. Jala mangasahon. Tod di porbadia. Alanima di pesta parningotan hana naik ni Yesus Kristus sadarion. Macariko mabotota. Sari-hari jala adigat dohita makatidakon Kristus naung ro gabi si paluai. Hati dakonot ta maibana di bagasan akka ulaota ganupari. Hati dakonot ta maibana diaka ngulutta si ganupari. Pukau tamai siya tonga ni keluarga ta. Merek mahita muse tuna humalia kita. Jalasado iko kilalaut tado. Iko katidakonot tado isahat tu ujung ni portibion. Tetapi mulailah dari skop yang lebih kecil. Aka ama, aka ina, akayanakon di tonga-tonga ni parsauran ni keluarga harus menjadi saksi Kristus dengan mengandalkan kuasa Roh Kudus. Aka keluarga ni halak Kristen, keluarga ni ruas ni HKBP, ikong gabe si hati dakon Kristus do ibana di tonga-tonga ni masyarakat, di lingkungan di dia ibana maringanan. Songodi nang huriaon ikong gabi si tidang ini Kristus dohita di tonga-tonga ni masyarakat Bantenon. Ada ngadong nabui mabatasi. Tu dia hita laho makatidakon Kristus Jesus tuhatai. Napatuluhon alania kamanginang songon nong majalo pajuwod do parsuruoni hita. Dipaingok manuaing, jangan pernah puas bangga dengan apa yang sudah kita peroleh saat ini di dunia ini. Jangan pernah berbangga hati, berpuas diri ketika kita sudah mendapatkan apa yang kita raih, apa yang kita cita-citakan. Aha, nah hinirin mirohatta di ngolutan waingon. Alega be ko sidok mauliate do hita tu de bata. Molo boy noni jupako jala hati dakonomu ma tuna humaliangmu dangalani gugumi. Holan alan yasini rohani de batado. Syukuri apa yang sudah kamu peroleh dari Tuhan. Tetapi pakailah itu sebagai alat untuk menyaksikan kasih Tuhan holongi di mata marhite-hite Kristus naung rotu portibion jala manaik tu banua gijang. Asa ngolutan waing molo didok basa mangolu do peho basa mangolu do peau dohonot tama. Saya hidup sekarang karena saya dipanggil Tuhan dan diutus oleh Tuhan. Muluipe tapeop, muluipe tatiop, muluipe tahaporsyai, lubang mangulum, nagpesipata, dia nupihoak ka hamaolon di ngolum. Dan jangan pernah mentautkan hidupmu, menggantungkan hidupmu pada hal-hal yang bersifat duniawi. Alai marsihoho maho di pajuwon dohot di parsuruon nasian debata. Amin martangiang mahita. Mauliate ma diho ali Jehovah Tuhan nami. Mulubui hami mangulu saha rodin waingon alana dijuho do hami hape. Jala dijuho hami gabi sauduran rap dohotto. Lau mabaritahon dinggan ni basam, mabaritahon asini roham,
Naung romu se pauliliho portibion. Jala naung rodo ho makokop. Hami akajol mapardosa. Asamulak hami muse. Tuhanguluan nasora suda. Ima na pinaradem. Jala tusido jol mana parjoloi di topaho. Kuhamolate ho kami ma. Pesta sadarion. Mulutung pedang di patupa huriam. Akahariburon mamestahon parningotan hananay mi. Alayang go di roha nami ganuk marsada-sada. Nang mahami marlas ni roha. Ay nasotama hiyak kami hape gabi bangsom gabi akanak kommo. Alay di patama hodo hami marhiti-hiti pajuwoni. Molo di rajumi roha nami. Na miad di baga sakka hulomon, miad di baga sakka pugosod doho hagaliod do hami. Gari sipata mangulaho nakkanariko tu diri nami sadiri pe. Sipatahu hilala hami tung somargello be hami. Alay mulu mangulu do pe hami nuaing. Di jauho do hami tu parsuruon na badiai. Mabaritaho karaja ommi. Asalam torop halak. Na porsea tu ho. Lam torop halak natuk marlas ni roha nang di portibi nuaingon ale lumubima las ni rohai siala pakirimon di habobongot tuhanguluan na saliling ni liling na ale Tuhan di pesta parningotan hananay mo sadarion songo jolma na miad di portibiod do pihami say huhirip pami do ngulu namion yan lam tu ulina tabba hamoraod di hami tabba akapar pinoparod di hami tabba pangkat dia kapar karejo jala tabba hahisarod dia kana marsahid Tuhan muluhuhiri pami i tungala takas doho boto hami para siroha pardinggan basa doho alani urupi mahami Tuhan manaluhong godang akka na mga bati lakanami lau marsaulihon dengan nibasami. Urupi hami Tuhan manalpuhon godang akka hamaolod dingulu namion. Jala mardonga toko mahami ganum tiki mangulu jala mangula. Naing maho marsangap dingulu nami ganuk marsada-sada di rumah tangga nami nang marhiti-hiti huriam hakabipe serangon. Di bagasan kuar mali Yesus Kristus mauliate marohanami diho. Amin. Tapuji matuhatta huhut papungu pelean sada A, sada B, dohot pelean 2. Para
sauduran mangihuton Kristus Yesus Tuhatai, hitado dipilit laho mamaritahon haguguon na dohot asini rohana naung paluahon portibion siad dosa. Atong dibagasan roha na marlas ni roha, tadokma haradiota marhite edeta. Ringkas apa buahon barita nauli, barita kakolongon ni Jesus Tuhakin. Ringkas apa buahon ay nasituloy, mabuhat na sa honso, so ada tulos ringgas ang pabuahon, barita na ulit, barita haulungan ni Jesus Tuhakin. Hatan itu hata madok, alay calo umuna do hagugoon ni toddi parbadian na songgop tuhamu. Gabi sitidangi kumahamu di Jerusalem dohok di sadok Judea dohok di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Atong taharinggas soma mabaritahon hagugoon ni tuhata sahat tu sadok portibion. Ringkas ang namin na di Banua Gijang. Hono haroroan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siya na nalihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bluho karajau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadda hami gurang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Tuhan Yesus naung manaik tu Banua Gijang nahudul di siamon ni debata. Hasangapon dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na.
Namarlas ni roha do hamin waing ala naung monang ho. Jala di pabaki debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halongangat do sudi dalammu ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabi tumibo ho siasa sudi jala maruli goar. Asa lopit saluhut ulu nitot lau marsob batu ho. Jala ganup pamangan marhatopoton ho do Tuhan. Mauliate marohanami tu ho ala naung di ukap ho dalan tu banua gijang gabi situ animali po na mangod di ho kami tu debata. Saya pasu-pasu mahuriam na maringana do pedi hasiang anon pai mamarpungu hami tu labungmu. Saya pasau mabagabagam tu akasuruammu. Lehot tu nasida sahala dohot hagugo siap banua gijang asa marmulia guarmu di Portibion. Saya jarima aka partohonat di huriam asa hobar tulo moneroham aka aturan pamicangod doho panugunugun na niya turhon nasida di huriam. Saya gonggomi jala paretai mahuriam di Sadok Portibion asa lalam rarat jalam monang huriami. Lehon habis taras siap banua gijang tu aka iduk nami tu aka parhaladom di tonga-tonga ni huriam asa lam maraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong harajaumu di bagasar rohanami. Asa marhiras ni roha hami mangului doho mangihut toko. Pakot marohanami tuho asa huhati dako kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Saya paya mahatam doho dame di huriam asa huingot kami. Dada hasiang anon inganan nami. Alay di banua gijang di labung mido. Saya ramoti mana manggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakitna. Lehot tu nasida habis taras siap banua gijang dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangului paretam. Pasu-pasu masaluhut perpunguan ni halak Kristen. Saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nangpe di bagas nabi. Saya lam lokangi siak kami dosa dohok sudena pasorato kami di hasianganon. Asalam malungun hami pay mahok karorom mangalap hami tu labung ni amai. Amin alia manami na di banua gijang saya pinarbadia magwarmu. Saya roma harajaumu. Saya saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulu siap hari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tu gihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamu mapasu-pasu siat tu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Songon rap na jino jala sinurun di debata masih jalanga mahita tuna dihabirak siamun jolo doho puditabe. Horas madihita.